Kondangan. Sebentar malam ada dua orang lagi. Sekarang udah hujan. Kapan berangkatin ya? Ih, masa Allah ini yang dandan lama amat ya. Kapan berangkat sih? Mak? Ya, bentar. Buruan apa? Ya, ntar dulu, sabar. Tungguin. Ya, teh lo. Teh. Iya, Bang. Bang lo. Ke depan, Bang. Kondangan orang, Teh. Lah, sebentar malam ya. Beli nyawer. Kalau nyawer lah. Ya udah kalau malam atuh, kalau nyawer mah. Ya sudah nyawer mulu RT mah lah gaweannya. Kondangan jauh amat sih ini jangan dari tadi kan ketemu-temu. Cuma nyalain kamu gitu. Kita mau penjalan. Udah bisa. Kayak suara si Lala ya? Iya lagi nyanyi tuh ya. Lah, dia janjian sama kita kenapa? Dia udah datang duluan baik tuh. Iya emang. Iya itu kita ditinggalin. Astaga, bener-bener tuh bocah ya. Lu gua cariin dari tadi kemana baik? Ya Allah, saya ngajak bareng-bareng lu kesini duluan. Ya Allah, Pak. Lagian ngapain sih bapak-bapak ribetin baik, ketikutan baik lagi terserah saya. Bikin panas aja lu. Ya jangan dipakai sama lu delekan. Iya. Gua kagak diajak-ajak. Lah saya makanya nama Bang Arvin. Lah saya nama saya dong, nama saya bukan nama empok. Bapak empok berbagi amplop, bagi lagi nggak empok. Lu kudu nepatin janji dong. Gua kan lu sama-sama. Masa sekarang udah delekan baik? Ih, ayo masalah duit dong, empok bareng-bareng barangan. Ya rezeki saya kok berarti. Hah? Emang siapa bang? Artis. Orang kaya. Orang kaya kayak begini. Tuh orang kaya tuh. Kayak begitu. Iya. Daripada saya ngajak tadi udah ketahuan deh sama kaya tuh. Iya kan? Apa itu? Tuh, janda lima kali janda, cincin segede gaban. Iya. Kayak batang pisang. Astaga. Kok barangan gini baik. Mbok tong sok usir sama saya. Mendingan kau pulang mana udah madang mau pulang. Enak baik gua datang di sini suruh pulang. Barangan lu. Masa Allah, udah ribet bayak, nggak di warung, nggak di pasar. Malu, malu. Tuh pengantin tuh senyum-senyum berdua akur. Kok ini emang ini di rumah siapa? Kok ini? Ada. Kan lu janjinya, dia janjinya mau sama ke rumah Bang Alvin, Bu Eni, sama saya bareng-bareng. Ngapa dia pergi dewe kan? Kapan orang ngajak-ngajak saya mau ngumpet-ngumpet sih. Saya mau kasih nanti subuh biar lu nggak tahu. Pinter ngomong lu. Udah. Malu, malu, malu. Saya janda loh. Malu. Janda saya. Janda. Jangan pada ribut baik, sama temen lu malu. Masa Allah ini dadan. Berapa jam sih dadan? Kalau udah mendung begini nih. Aduh, gua kesel banget jadinya. Nek, masa lo lama amat sih dadannya? Ih, ih. Hah, orang aki-aki, orang sabaran banget nih. Dandan gua jadi orang beres ini lah. Jadi ya, belepotan lah. Udah, ayo Pak, berangkat. Berangkat pagi malam gerimis. Lamaan dandannya. Iya kami goreng wadon Pak, dandan emang kudu muka pun kudu dibedakin. Ora lah, kurik gua jadi kondangan dah. Wah, udah, lah, lu males. Iya, ki haki. Diajakin kondangan kudu ngomel. Orang sabar banget jadi orangnya. Kedua, Iya. selamat menempuh hidup baru. Amin. Nah, Untuk lagunya Bang, kalau buat ngomong pengantin begitu Bang. kan bener Bang. Nih, Nah. nada-nada cinta Bang, untuk pengantin. Kan baik-baik malam-malam kedinginan denger dia nyanyi lah. Oke. Ampun ya Mak ya. Yang penting mah terhibur, sehat selalu, berkah bahagia ya. Amin. Mohon maaf ya. Dari Cium Channel, mudah-mudahan bisa Bang, silaturahmi. sebenarnya saya kembali. mau bisa nyanyi. Cuman kalau ngedenger musik saya resep. Ya, mulai dah, mulai. Jadi Coba, kalau Mas mau masuk lagu sama keluar kasih tahu saya. Bang, Bang, dia mah nadanya dari W sampai ke C, Bang. Nada dia tuh. Kode Bang, kode. Ya. Udah lagi nyanyi, ngomong mulu. Atau dia juga belum ketemu alat, gimana sih? Lanjut lah nyanyinya. Aduh, goyang panjang. Bukan Bang, orang tahu, Bang. Ini bukan nanti. Bu, mau ikut bareng nggak kondangan ayo? Enggak lah, lagi males. Udah ibu jualan aja. Ntar sama malam. Lah itu kan udah rapi Bu, ayo we bareng. Enggak bu lah, sama ntar malam bareng bapaknya. Lagian juga dia gerimis. Ya udah tuh Bu, saya jalan duluan ya. Ya tuh, udah rapi begini, gua harus jadi kodangan. Gagal lah. Maaf ya Bu ya, iya insya Allah nanti kita perpanjang lagi ya kerjaannya. Ini mah emang masya Allah tetangga saya paling rentan banget. Kasih ya. Ini cepetan. Ya Allah. Ya udah nih, nih. Tuh cukup lah. Ini Iya, tutup mulut nih. iya tutup mulut bakal beli bakso. Mana? Ya, Udah ya, udah pulang udah pulang. Kira-kira tuh lu megang segepok gua cuman semeter begini. Atuh, ini mah emang jatah saya Bu, merasa capek. Kurang atuh. Bu, kasih lagi Bu. Ya Allah, ya Allah. Oh, orang aja ngerti, masa lu kagak ngerti-ngerti? Nih, Ya Allah. gitu dong. Untung TNI mah berehan belum acara duit Nih. udah dikasihkan. Nih, lu tuh nih, lu makan tuh. Ya Allah, ya Allah. Udah Pak, sana. Maaf ya Bang ya. Udah Bang. Maaf ya. Elah, elah. Ya udah. Para ibu-ibu rempong banget ya. Alhamdulillah dah, lancar Itu masalah duit acara doang saya. kayak gitu. Iya, udah Bang, abang lanjut. Kalau saya masalah duit mah bisa nyari lagi. Iya, oke, Coba oke. bagi satu. Ya alhamdulillah. Iya. Buat beli beras minyak sayur sekarang langka banget. Kalau begini kan enak kita sama-sama. Iya, kita kan nyanyi dapat duit. Sama enak kalau begini. Jangan pengen dewekan baik gitu orang. Yang penting dia mau bagi duit, kita mah aman-aman aja udah, dibagi duit mah. Orang sih serakah banget. Apa di Samsung?